I pozdrav ljudi, vraćamo se nazad na naše preživljavanje. Sad se već nalazimo u 8. epizodi. Iskreno, dobio sam takvu motivaciju za toliku količinu građevina da jednostavno moramo da počnemo od nečega. Planirao sam da dodam lore, konkretno mom svetu, u smislu da malo bolja priča bude što se tiče celokupnog našeg sveta, da se osjeti malo veća imerzija. I prva građevina koju želim da izgradim su tornjevi. Odnosno, kako vidite da ovdje imam mostove, kada budemo izgradili ceo prsten ove vode, bit će dosta mostova koji će povezivati naše glavno ostrvo sa ostatkom, periferijom dvorca, odnosno zamka. Tako da to će biti jako interesantno i tu želim da napravim tornjeve kao neki vid možda neke zaštite, eventualno dizajne neke uzbune, pošto imam ideju da postavim zvono tu, tako da to je prvi deo. A ovdje konkretno iza mene, tu bih želeo da sklonim villager breeder, samo ne znam gdje bi ga drugdje postavio, ali da, i onda da tu postavimo stanicu. Stanica bi trebalo da povezuje ceo svet. Za početak će povezivati neke delove gdje mi želimo resurse da prikupimo, a nakon toga onda možemo da ih povezujemo sa drugim bazama ili građevinama, ko zna šta još. Na putu do prikupljanja blokova sam naišao na usamljenog villagera i samo sam htio da vidim gdje je i šta radi. A ostatak blokova koje sam htio da prikupim su uglavnom bili, kao što vidite, led i sneg, da bi mogao da izgradim pojedine delove tornja i da bih mogao sneg da koristim za izgradnju snow golema. Zato što jako retko viđam uopšte te jedinice, a jako su simpatični zato što opet dodavaju neku dubinu samom svetu u smislu lora. Sada, nisu nešto korisni, ali oni će ovdje da glume stražu. Tako da to je njihova uloga ovdje i samo mi je ostalo zvonce da dodam, ali to još nisam našao od villagera, tako da da. Nakon tih manjih tornjeva, tih osmatračnica, krećemo da gradimo alhemičarov toranj i to bi dosta trebalo da produbi samu bitnost poušena, odnosno napitaka u mom svetu, pošto ih retko ko koristi, a iskreno sam želeo da iskoristim možda nekog villagera, možda neki automatski sistem, da zapravo malo više koristim poušene, pošto mogu biti jako korisni. Malo sam eksperimentisao sa dijagonalnom građom, pošto mnogo mi se dopada kako je ispalo, a krov nisam želeo baš da bude onako standardni šiljati, pa sam malo promenio i mislim da je jako dobro ispalo. Ovaj sa desne strane sam standardno uradio, ali mi se dopala jednostavno ta ideja od ovog tornja sa strane. Dekoracija je uvek jednostavno eksperimentisanje, pa da li će dobro ispasti, jednostavno ko zna. Probavaš dok jednostavno ne uspeš i to je u principu to. E sada, konačno smo izgradili stanicu koja u principu treba da predstavlja kao prvo u stvari, toliko sam se razmišljao za blokove, od čega tačno da izgradim i mislim da ću opet korigovati samu građevinu, tako da možda će na kraju, sljedeći put kad vidite građevinu, drugačije izgledati. Jer toliko mi je bilo interesantno da napravim neku jednostavno zanimljivu kombinaciju, ali nikako nisam mogao da se odlučim, pa sam na kraju samo izabrao najjednostavniju. Tako da da, ovo u principu treba da predstavlja jednostavno spojenost ovog dela sveta sa ostalim. I evo nas nazad, nakon završenog građenja ove dve građevine. Znači, uspjeli smo da završimo stanicu i da završimo alhemičarov toranj. Dobro, tehnički ovo su dva tornja, ali nema veze. Mislim da će mi trebati dosta više vatrometa da bih mogao da koristim elytru. Pošto želim da sakupim još veću količinu blokova, pošto ne želim da mi sve izgleda, svaka građevina da mi izgleda isto, nego želim da probavam različite kombinacije boja. Za početak bi trebalo da napravimo creeper farmu, a onda ćemo vidjeti sa čime ćemo nastaviti građenje našeg carstva. Mislim da toliko dugo sam odlagao gradnju creeper farme, pošto sam konstantno svaki put kad je gradim mislio
da je jednostavno toliko komplikovano da će mi trebati mačke ili ko zna šta, ali ovo sam samo želeo da prikažem, da pokažem bilo kome koji jednostavno se ustručava to da gradi zato što misle da će biti naporno, da je uopšte nije toliko teško i možete vidjeti sam dizajn kako izgleda. U principu treba velika količina trapdoorova, ali jako je bitna stvar što ne trebaju mačke, jer je to previše naporno. Sada, prešao sam na gradnju staklenika, pošto sam primetio da mi nedostaje velika količina različitih biljaka koje mi mogu biti korisne, kao što je šećerna trska, kao što je bambus, kao što je bundeva. Pošto primećujete kako koristim dosta bundevu za osvetljenje, jednostavno mi treba ta farma. Želim automatsku farmu da napravim za sve te biljke ili neke druge koje mi padnu na pamet ispod samog staklenika, dok će ovaj spoljašnji deo više da služi kao neka estetika i odlučit ću se za neki konkretan interijer. Mnogo mi se dopalo kako sam koristio same blokove pečuraka kao dekoraciju, konkretno jer je u pitanju staklenik, tako da, to je neka simpatična ideja što se tiče toga. I naravno još možete vidjeti kako sam koristio to neko malo lišće da dizajniram kao neko malo drveće oko samog krova. Sada, na moju veliku sreću, sam konačno krenuo ovu platformu od drveta da uklanjam, pošto mi je jako smetala, i da krenem da gradim temelje za krčmu. Moja motivacija kako želim ovo da izgleda je više neka srednjovekovna fora, čak možda neka srednjovekovna fora iz neke fantazije, pošto vidjet ćete kako se na kraju građevina gradila, odnosno kako sam je ja gradio, jel te nije se sama gradila. Ali primetit ćete jednostavno neke blokove koji mu baš daju taj ton neke fantazije i to mi se iskreno dopalo. Sada ćemo ubrzo i vidjeti građenje tornja, evo ga upravo sada, što je na početku zapravo izgledao kao odžak, ali da, ovo je toranj. Kasnije ćete vidjeti kako se gradi sam veći deo, odnosno njegov krov. I ovo je već dalje prikaz kako sam pokušao jednostavno različite načine da koristim za dekoraciju i mnogo dobro izgleda ovakav način korišćenja ograde. Jer kao ko bi zapravo koristio za ovakve stvari, a jako je dobra tekstura za tako nešto. Sad mi je još ostalo da postavim još neke detalje oko same građevine jer jel te nikad dosta, ali razmišljao sam još kako će okolina sad između ovih građevina zapravo da izgleda. Pošto puteve planiram da napravim da izgledaju kameno, još ako dodam sa strane neku dekoraciju, na primjer kod krčme, tu će jedva biti prostora, tako da i to moram da isplaniram da izgleda kako treba. Ali da, mislim da će još kad dodam zapravo i puteve,
mislim da će izgledati fenomenalno. Plan mi je da napravim sa strane još eventualno malo prostora, zato što, u smislu prostora sa travom, zato što ne želim jednostavno sve da bude u betonu i želim da napravim custom drveće i da ostavim veliku količinu trave negde sa strane. Tako da mislim da će to izgledati brutalno, samo da nađem pravu kombinaciju kako to zapravo želim da izgleda. Ali da, ovdje svakako vidite, nemam pojma što se desilo sa teksturom ovdje kod temelja, ali tu sam želeo malo da proširim da bi imao mesta za sve te detalje i promenio sam jednostavno, vidite, ovaj srednji deo, ovom gornjem delu dodajem ogradu, taj temelj koji, ne temelj, nego više tu neku potporu koja realno nema funkciju, ali mnogo dobro izgleda kao detalj. Ograda je naravno kombinacija samih lektorna, tako da tu se nikad ne možete zeznuti jer mnogo je drugačije, mnogo zanimljivije nego neki standardni dizajnovi. A što se tiče samog lora krčme, u principu to treba da bude, prizemni deo će biti kao neka kafana, dok ovaj deo iznad će biti deo gde jednostavno različiti putnici, pa čak i ja, mogu da dođu da prespavaju. Mislim da će to biti jako cool stvar, zato što ću tu staviti eventualno po neku možda farmu, ali pod zemljom, farmu neke hrane, zato što će to opet dati razlog da ja posjetim ovu građevinu, ali opet možemo uvek da jednostavno onako malo roleplay, malo da se igramo neke uloge, pa može i ova građevina da se iskoristi, na primjer da ostavim sve stvari i samo se smestim da spavam u krčmi ako mi se baš dopada kako je ispala. Tako da mislim da jednostavno građevina može, kada se doda zapravo tako priča, mislim da jednostavno građevina koja izgleda ok, postaje perfektna zbog same priče. Tako da ćemo svakako tako onako detalj po detalj dodavati, sve dok zapravo ne dobijemo nešto što nam se dopada što se tiče same priče. Sada ćete ubrzo vidjeti nakon ovog krova kako me je posjetio Wandering Trader u njegovom novom outfitu i zapravo zbog određenog moda je imao dobre tradeove, što ću u budućnosti pokazati, ali jako mi je drago što sam zapravo njega načidio nekako korisnim. Ovo sam spominjao ovaj toranj i sada vidite kako završavam ovaj krov i morao sam da dodam moss. Jednostavno, ta neka fora, te neke trave, mislim da jako cool izgleda na ovakvim građevinama. I ovo je na kraju finalni deo same građevine, gdje ću ja i da završim ovaj video, gdje sam opet dodao dodatnu dekoraciju samom krovu, tako da. Vidimo se u nekoj narednoj epizodi i pozdrav!